Lagi dengan saya di channel saya Hampir NTT. Kali ini saya mau mancing lagi teman-teman. Seperti biasa saya mau mancing ikan betok lagi teman-teman. Dan untuk areal spotnya masih seperti biasa, kita masih di kanal perkebunan kelapa sawit. Dan untuk arealnya ini di sini di bawah-bawah kayu kayak gini. Nanti kalau memang apa kita pindah-pindah aja teman-teman. Tapi masih di sekitar sini juga teman-teman. Jadi ada juga di seberang sana. Ini parit ini semua sebenarnya banyak ikannya karena banyak udah tertutup rumput, jadi susah kita cari lubangnya itu. Oke teman-teman, terus keseruan mancing saya kali ini. Mudah-mudahan saya ada strike ikan-ikan yang agak besar. Oke, mantap. Salam strike dari Riau. Sebenarnya air semua di sini. Terbentuk tumbuhan air itu biasa jadi tertutup. Sebenarnya ikan banyak di sini. Mantap. Udah dimakan nih teman-teman. Oh, babon itu. Oh, bandot ini teman-teman. Ternyata udah dimakan tadi. Ini dia. Oh, ini dia teman-teman. Sudah. Oh, karena ini babon ini teman-teman. Ini dia teman-teman. Oh, lumayan ya. Oke, mantap. Kita lanjut lagi.
pelan sekali makannya itu, nggak mau kasar. Udah kena ini. Wah, bandotnya ini teman-teman. Mantap. Oke. Ini dia teman-teman. Sama ya ukurannya itu dengan. Oke, kita lanjut lagi. Kita turunkan lagi ya. Masih banyak itu di dalam itu. Ikan betoknya. Langsung ada responnya itu teman-teman. Aduh. Langsung dimakan itu ya. Masih ada. Pula. Ini dia teman-teman. Kita pindah-pindah aja tadi ini. Memang tempatnya ini yang susah. Lumayan juga ya. Oke, kita lanjut lagi. Oke, inilah hasil mancing tadi teman-teman. Kita lagi mau kasih bersihkan, mau dimasak untuk kami makan malam ini teman-teman. Bisa sekali bersama apa ini, Bang Ambo. Oke.
Nanti dan bukan ada airnya dia, enak itu. Ini bumbunya bawang merah, bawang putih, cabai merah, dan tomat. Oke, bumbunya udah siap, udah ditumis, ikannya juga udah bersih, minyaknya udah siap, tinggal kita goreng. Panas betul ini. Ikannya udah dibersihkan. Nah, bumbunya udah kuning, udah masuk. Kita taruh tomat. Nah, tunggu tomatnya agak baru taruh air sedikit, baru ditaruh ikan.